Head kohalviibijad, armsad kolleegid, head sõbrad, austatud daamid ja härrad, et tulin siia mikrofoni juurde, et tõlkidel oleks parem tööd teha muidu. Olla küll sellise kultuuri ja lõimumise teemade puhul oleks mõistlikum rääkida ilma barjäärita, mis on siis esineja ja auditooriumi vahel. Aga praegu siis niisugune tehnika nõue. Enne kui võib-olla paari sõnaga rääkida kultuuri mõjust lõimumisele või sellest, millised filosoofilised mõtted on seoses sellega minu peas tekkinud, tahan ma pöörata teie tähelepanu ühele huvitava semantilisele kokkusattumisele, sest ega eks see kultuur on ju valdkond, mis peab looma harmooniat. Ja küll on tore, et üks tore harmoonia on sattunud siia meie konverentsi päevadele. Vaadake neid kuupäevi. 20, 21, 2012. Vanasti öeldi selle kohta, et õnnekas. Nii et tõesti hea kokkusattumine lisaks kõigele muule ja tõesti ma usun, et ka see semantiline märk annab tunnistust sellest, et me ajame õiget asja, õiges kohas, õigel ajal ja küllab on sellel ka siis kõige parem ja suurem mõju meie edaspidisele tegevusele lõimumisvaldkonnas. Mahatma Gandhi, kelle vägivallata võitluse filosoofia läbi aegade on avaldanud mõju rahumeelsetele rahvuslikele ja rahvusvahelistele liikumistele, on kirjutanud, tsiteerin. Ma ei soovi, et minu maja oleks igast küljest seinaga ümbritsetud ja et minu aknad oleksid tihedalt kinni naelutatud. Ma tahan, et kõigi maade kultuur pääseks vabalt minu majja. Ma usun, et selle filosoofilise mõttega on nõus enamus siin saalis viibijaid ja kui nüüd loovalt liikuda maja mõtte juurest edasi, siis võiks niisuguse arhitektuurilise lõimumise näitena jõuda kirikute kui majade, kui hoonete teema juurde, mis kindlasti läbi aastasadade on mõjutanud kultuurilist lõimumist. Ka siin Eestis on olemas väga mitmete professioonide hooneid, kirikuid, pühakodasid. Ühte nendest oli võimalik teil ka eile külastada, nimelt Ukraina kogukonna kirikud. Ja te saite seal kindlasti tunda sama, mida olen mina seda kirikud külastades tajunud. Ta erakordset soojust, mõistmist, loovust, seda head tunnet, mis peab inimeste vahel olema selle jaoks, et nad üksteise kultuuridest paremini aru saavad. Kirik ja kirikud on läbi aegade ju rääkinud üksteise mõistmisest, armastamisest ja hoolimisest. Ja see tõttu ma arvan, et nii arhitektuurilises mõttes lõimumine meie kultuuri ruumi kui ka emotsionaalses ja hingelises mõttes lõimumine või vähemalt selle hea tunde levitamine, harmoonia ja hea tahtlikkuse levitamine on üks osa kultuurilisest lõimumisest. Ma olen täiesti veendunud, et siia on kokku saanud praegust siia saali kõik mõttekaaslased ja me tõesti soovime viia maailma lähemale rahvaste vahelisele mõistmisele, tolerantsusele ja respekteerimisele. Iga maa on selle teema suhtes kindlasti häälestatud erinevalt. Siin oli just enne konverentsi algust juttu mõned esinejatega, et kui peaks tegema üle Euroopalise arengukava lõimumisprotsesside osas, siis sellel oleks väga palju peatükke, sest lõimumist ja integreerumist mõistavad erinevad riigid tulenevalt oma kultuuritraditsioonidest erinevalt. Ja see ongi väga hea.
Samas peame ka aru saama, et sel juhul ei ole võimalik metoodiliselt ühtemoodi suhtuda kõikidesse riikidesse, kõikide kultuuritraditsioonide lõimumisprotsessidele ja seetõttu ongi oluline, et iga maa läbi oma kultuuri sellesse lõimumisprotsessi panustab erinevalt seda rikastades ja tasub üksteiselt kindlasti õppida. Kultuuride võimumine on väljendunud nii keeles, kunstis kui ka teaduses. Olles ise tartlane, on mul hea meel tuua Tartu Ülikooli näide, mis on kogu maailmas kuulus erinevate teaduslike koolkondade poolest. Läbi aastasadade on siin töötanud oma intellektuaalset panust jaganud professorid erinevatest maadest, läbi selle rikastades ka Eesti kultuuriruumi ja tutvustades oma teaduskultuuri saavutusi. Ja ma arvan, et ei ole võib-olla kaugelt vaja otsida ühte erakordset näidet. Teadlane semiootik Lotman on üks nendest näidetest, kes Tartu Ülikoolis on loonud sellist lõimumiskultuuri, ma arvan, nii võimsalt, et nimetades Tartu Ülikooli nime üks kõikus mujal maailmas, öeldakse väga tihti esimese asjana, et jaa, see on ju Lotmani ülikool. Nii et see on üks erakordselt võimas ja jõuline näide. Kultuuril on Eesti riigi jaoks olnud alati eriline tähendus. Me mõistame selle all nii kultuuritraditsioone kui ka oma keelt. Võimalust selles keeles lugeda, õppida, teha teadust, laulda. Tänu kultuurikeelele on meie riik vastu pidanud aegade tormides. Eestimaal on armastatud oma keelt ja kultuuri ja samas on tegelikult osatud hinnata ka teiste rahvaste traditsioone. Alati on õpitud lisaks emakeelele vene, saksa, prantsuse, inglise keelt ja erakordselt oluline on ühele väikesele maale, kus on ainult 1,3 miljonit inimest, mitte kapselduda ainult iseenda ruumi sisse. Essei Sten Soosaar kirjutas 10 aastat tagasi oma artiklis ühe rahvuseline Eesti kui sinine unistus, et Eesti polnud keelelt ja kultuurilt homogeelne piirkond juba enne 18. sajandit. Viimased 8 sajandit on siin kõrvuti elanud ja vastastiku rohkem või vähem üksteist mõjutanud mitu keelt, kultuuri, hoiakut ja meelelaadi. See on sitaat Eesti Päevalehest 21. septembril, ehk siis peaaegu homme aastal 2000. Eestimaal elavad inimesed on erinevad mitte ainult emakeele ja rahvuskultuuri traditsioonide poolest, aga ka üldinimlike väärtuste, elofilosoofia, maailma vaate, kodanikuks olemise positsioonid. Me vajame lõimumisprotsessis rohkem diferentseeritud ja läbimõeldud tegevust, lähtub iga konkreetse gruppi vajadusest ja eripärast ei ole mitte mingil juhul võimalik ka selles ühes väikeses kultuuriruumis lüüa kõiki ühe vitsaga. Eesti integratsioonipoliitika ülesanne seisneb selles, et iga meie maa elanik tunneks ennast Eesti riigi osana, osates samal ajal eesti keelt, mõistes Eesti kultuuri ja tundes uhkust oma enda rahvusliku kuuluvuse ajaloolise kodumaa kultuuri üle. Ma olen täiesti veendunud, et ajaloolisi kultuuritraditsioone, oma kultuuritraditsioone, on oluline edasi anda oma lastele, lastelastele ja lastelastelastele. Sallivus ja armastus on olemas just siis, kui armastatakse ja tuntakse oma. Kõik algab oma enda kõige lähemast ringist. Meie lapsed saavad oma põhilised teadmised kultuurilise mitmekesisuse kohta juba koolis.
Mulle paistab, et praegune põlvkond ei tunneta erilisi probleeme kokkupuutul uudsete kultuuriilmingutega ja see on kindlasti tänu vabale maailmale. Et kindlasti ei ole ju kellegile uudis, et meie põlvkond ja meie vanemate põlvkond on suures osas pidanud kasvama ja oma haridust saama suletud ühiskonnas, mis on üles ehitanud ja meie jaoks ette valmistanud hulgaliselt pingeid, mida meie peame ja tahame lahendada. Täna elab Eestis üle 190 eri rahvuse esindaja. 2000. aastal oli siin neid 142, nii et rahvastiku niisugune erilisus on suurenenud väga oluliselt. Nende hulgas on olemas suured ja tugevad kogukonnad ning ka päris väikesed rahvusgruppid, kes moodustuvad rahvuskultuuri seitse või töötavad pühapäeva koolides. Kindlasti see tõttu ongi Eestis integratsioonipoliitika üheks parimaks vahendiks kultuurivaldkond ja see tõttu on minu meelest väga loomulik, et mõni aasta tagasi kogu see integratsiooni temaatika ka kultuuriministeeriumi valdkonna vastutuse alla liikus. Vaatamata sellele, et meil on tegeldud lõimumisprotsessiga juba aastaid ja on tihti lugu pahandatud, et kuhu need rahad kõik lähevad ja palju on raha eraldatud ja mida täpselt on siis selle eest saadud, siis peab endale aru andma sellest, et ei täna ega homme ei saame raporteerida lõimumisprotsessi valmis olemisest. See ei ole mingi asi, mida saaks ükskord katsuda, käega panna kuskile kasti, see kast kinni kleepida ja öelda, et siin ta nüüd on, palun võtke. Mõned ettevõtmised selles valdkonnas on õnnestunud ja toimivad. Teised vajavad aga uusi lähenemisi. Eksimusest pääseb vaid see, kes midagi ei tee. Samal ajal pole ka tegevusetus lahendus. Oluline on see, et ühiskond tervikuna osaleks ümbritseva maailma tunneõppimises ja protsessides. Ma olen veendunud, et eeloleva konverentsi jooksul jagatavad kogemused tööst integratsiooni vallas, teooriad ja praktikad erinevatest riikidest ja erinevatest kogemustest rikastavad meid kõiki uute ja kasulike teadmistega, mida saame ka siin oma Eestimaal edaspidises töös kasutada. Ma soovin kõikidele konverentsist osavõtjatele loomingulist ja emotsionaalset, sest kultuuri- ja lõimumisteema on emotsionaalne, olemist, uusi tuttavaid kontakte, mida kindlasti edaspidises elus ja töös kasutada. Ja et see konverentsi temaatika või siin saadud teadmise ei lõpeks homme siin samas saalis head aega jättes, vaid et need oleksid tõepoolest praktikas ja praktiliselt kasutatavad. Ma soovin teile toredaid elamusi meie riigi pealinnas, külalistele meie Tallinnas, merelinnas, kus ringi jalutades te võite kindlasti visuaalis näha väga paljude erinevate kultuuride lõimunud olemist juba paljude sajandite vältel. Töökat ja kaunist aega! Aitäh!